Ренат Гайсин жақында ғана Батырхан Шүкеновке ән арнаған болатын. Сөйтсек, бұл оның үшін талантқа арналған алғашқы тартуларының бірі екен. Қазір Ренат, белгілі композитор Қуат Шілдебаевпен бірлесіп, Батырханның жаңа альбомын жазуға кірісті. Айта кетейік, осыған дейін бұл үштік «Отан ана» альбомын бірге жазған. Енді жарқа шығатын ән жинаққа Батырханның әлі ешкім естімеген әндері топтастырылады.